10 May 2026 kuchokera ku Times Television TTV tafikanso ndi program ina ya The Hot Current. Program imene timabwera pano kuzalankhula pa nkhani zikulu zimene zikuchitika mdziko muno, ndipo tikamayankhulapo pa nkhani zimenezi ayi ndithu timayankhula chindunji osazembazemba koma kuwuzana zoona zokha za mmene nkhani ikuyendera. Mdzulo buno mbali yakuno muli ndi ine Nkhwenda Vidi Wonder Msisya Nkhwenda mnono chabwino, komanso ndatulukira nawo ambuye Bishop chimwemwe chafumuka. Ndakulandirani ambuye Bishop. Ndikulankhula ndineyo ndathokoza kwambiri nanga mukuyangana uje na ngoni wala kwa jana. Ndathokoza. Lero ali black chipewa cha blue sabato ya white sabato hata sini magona ni bwino yani matha kumvani masini magona ni bwino napa zovuta kwambiri chabwino sini magonani nditaona sima vali so ndinangotenga changa uchisiya basi. Ndathokoza mbuye Bishop ndakulandirani mu program yathu ya lero. Mbali yawo koso tili nawo angoni wawo amene wa ndi alembi Vayana Chunga. Ndakulandirani Vayana zomwe kwambiri. Program iyi imatifika ndi thandizo lochokera ku Celis Enterprise. Celis Enterprise, your go-to for top quality electronics at unbeatable prices. We stock a wide range of products, including laptops, smartphones, stationery, laptop batteries, Bluetooth speakers, printers, laptop chargers, SD cards, phone and computer accessories. Don't miss out on our selection of office supplies. Stop by our shop today. Like and follow our Celis Enterprise Facebook page to access our catalog. Celis Enterprise, your go-to for stationery and electronics in Malawi. Mmene tikuyambamu kuti West Ham United ndi Gunners Arsenal du kwa du ndithu game imene ambiri ali nayo chidwi ndeti kuwapasa busy anthu fana azisuzumira kuti ku game ikwenda bwanji kumabwereranso kuno ku Hot Current. Ifeyo tizikupasani zotsatira mkatikati mwa program imenezi kamachitika, so musadandaule ayikhalani pompayi musavutika kuti muzipitanso kwina ndi kwina. Tizikuwuzani kuti kodi zikuyenda bwanji. Nkhani zathu ndi zitatu. APM adayikirapo ndemanga ya mmene misewu mdziko muno ilili, tikufuna tiunike nkhani imeneyo. Komanso anayikirapo mlomo pa nkhani za mafuta, kodi tiyende bwanji kupita chitsogolo. Nkhani ina ndi imene tikunena kuti titabwera pano kuzanena kuti tamva mphekesera kuti Salima Sugar afuna uyigulitsa. Tidapita ukaona kuti kodi company ili bwanji, nde muona ine ndangoni wawo tili ku Salima Sugar ku tikuyendera pamene tikhali kufotokozerana kuti kumeneko tinakaona zotani. Nkhani inaso imene anthu ambiri ayima nayo mitu ndi zomwe zikuchitika ku Chikwawa ndi ku Nsanje. Kumeneko kwabuka nkhani zimene anthu akuti kodi zona zenizeni ndi ziti. Abambo ena kumeneko akumanena kuti khazikhazi angozindikira kuti phukusi palibe, kenaka phukusi labwerera. Kodi zikuchitika mutani, akupanga zimenezi ndi ndani, kodi nkhani zindi zoona, nkhani zindi zaboza. Chifukwa cha mphekesera zimenezi zachititsa kuti mpaka na ndithu anthu ena atatu aotchedwe, kuphedwa ndi kuotchedwa. Mokuti atolankhani athu adali kumeneko kumene maliro amayikidwa lero kuti amve zoona zenizeni za nkhani za masenga zimene zikuchitika mboma la Chikwawa komanso Msanje. Ndakulandirani azibambo inu. Zomwe Tuyamba ndi nkhani ya President Arthur Peter Mutharika adayikirapo ndemanga pa nkhani ya misewu mdziko muno. Ndifuna tionere ka video kamene kamwa mangu Obeti Nkangama ponya ka video. Kama ziko na pesa kuti linaonongeka kwambiri, itavunda kwambiri monga misewu leo ndachokera ku Blantyre zomvetsa chisoni kwambiri. 6 hours
ndipansewu kuti bububu gomvera chisoni kwambiri kudandaula a president akuti bubu pamene panazandikhuza ine achita kuti ine ndate munthu wamkulu yankhuza ambuye bishop convoy ya president pamakhazi magalimoto zopuma mashoko ake samasewera akuti dump oscillation dump oscillation ambuye bishop ndoti olo kumenya bump silimamveka when you hit the bump it dumps the oscillation kuti koma president umachita kufa 6 hours ndekuti zinthu zanyanya ambuye bishop nangano maphaphathuwa ndekuti ife tikutani kuti mpaka nangati madump oscillation mujazi kumveka choncho ambuye bishop angoniwa what is your reaction to the president complaining about the status of our roads in that manner? Choyamba timafuna sogoleri aziyenda nda Malawi mavuto ndi mumtendere chifukwa kwa nthawi itali zimaoneka ngati kuti Malawi timakhala ngati tikukhala dziko lathu asogoleri athu amakhala so dziko lina ndiye kumumvesera amene amayankhulira msogoleri uja nkumati he is speaking our language akumvesesa zimene ife tikukumana nazo ndipo mmene amakamba zonena kuti mpaka na 6 hours makamba raja amathamanga so ukafikira mpaka kulilonge 6 hours sipano. Now imagine magalimoto athuwa kuti ukafika kulilongwe pamene ndi suspension ya totoka and kuti ukaguleso spare part ya galimoto ndiye kuti si masewerayi ndi ndalamaso zochuluka ena so mwina akuuza kuti forex mwina palibe sungaitaniseso zisolo zimenezo kuchokera kunja kani ndionena kuti we are happy kuti msogoleri wathu waona mavuto amene ife tikukumana nawo kuti ukamati kupita kulilongwe ngati sukukwera ndege kumakhala mtima bi kuti koma ndikafike kulilongwe moti ikakhala kumafunsa kunota kuti palibe za vecho sizingachitike pa intaneti pomwe ikale timachita kuthamangira pano kuopa chifukwa cha misewu imene ilili. However ngani ndionena kuti kuyankhulako is not enough. Chidwi chathu chichiponena kuti msogoleri wathu waona so what chita chitike nchani sopano nde ife maso ali kwa Japi Muhango ali maso athu akuyang'ana ndithu kuti kodi kumeneko ku nduna za misewu chichitika nchiyani chifukwa tonse tonena kuti koma pasisi nakhale bwino but the action that follows is really what matters. So we are watching and we're giving them benefit of doubt koma ife tikudziwa zonena kuti I'm sure ngati a president poyamba amangomva panopo azionera wokha chabwino ayamba choncho angoniwawo ambuye bishop kuti is happy kuti a president akumva ululu umene timamva tikamayenda Blantyre and Lilongwe bubu 6 hours mmene zimathamangira gamoto zawo zita ena afende kuti mwina ndi 10 hours pena kuyima ndithu kumachita kukasuzumira kuti ndidusa kuti kusowa kuti uthawe kujeni kudoti kuliso pothole pa ujeni patala pa pothole anthu ali kupyanga ndi chigumu pamwamba moto pansi moto kodi mmene anatero mucha anayimira pabwino kapena amayenerano apitirire kuti atakumana ndi bubububu amene chichitike njani inuyo kukhala kuti ndinu anduna oona za transport ndi za mtokoma ndi zoterezo a Japi Muhango kuamva abwana wakudandaula choncho akuyenera kuti atani ambuye bishop msewu wathu umene andulutsa president M1 Lord so umene ujawo ndi waka muzipanda wakalekale wakumbika umene ujaka mbirimbiri ndipo a president oyamba kudutsamo si IPM yayi mwadutsa ma president onse amene kwa dzulefo yambira ndikamuza amene tinakakhala taganiza kalekale tinayendako ine kwendesa galimoto kuchokera mu Johannesburg mpaka na Bloemfontein anthu aja msewu amaukoza daily ani misewu yabwino koma upezo kuti mbali monsemo akukoza msewu ife msewu kuchoka pazaliwa mpaka nokafika pa Chingeni upezo palibe amene akukoza msewu ukumbikawo. So ine ndikunena kuti kuyankhulako tamva ndithu a president akumana ndi zimene ifeyo tathokoza kwa basi chifukwa kumana ndi zofana ndi zimene ife nthawi zonse timakumana nazo. Tikozo nambali ziwiri kuti angati munthu wankulu a president amene ndi president wa dziko amva kwawo kwambiri kuti sakuyenera kudutsa msewu umene ujawo koma angadutse kuti poti msewu wathu Malawi kuno ndi umenewo. Reaction ya Japi Muhango kumalawi kuno koma drama ndi ambiri ko basi a president emasewero a president angula mujededa minister ntimo na tenda kwambiri
kuti koma abambo wanga chifukwa president ndi mambo wako ndi mambo wathu tadutsitsa msewu umene ujawo chimene chinakachitika atangoyankhula president tinakaona kale president akayankhula tiyerekezeka muzupanda apingu kumakhala ma fast reaction as it right kuti atamaliza kuyankhula tinakamva zoti atulankhani athamangani mapampu ena asewazalewa ndionera kuti mukuwafunika mutatenga zimajani kukangwa musala zako mukudikira kuti mupange zina zake tikimalizana zimochengazi ngotenga doti ya mukonze I'm trying to say kuti mukudikira long term yokuti mukonze you can put some small things zimene mukudziwa kuti ababa bola munthu samene pali mapapu ena kuti simadusa kumene ndadusako oma ito dakasona koma inuyo mukaza kuti alo traffic and alo traffic achakatigwira ama ino unyadira ngatali kumwamba ngati misewu ya masunga nyumba mwa kunyada time ali hapa koma iwo amadusa kuti because road traffic authority road amene amatiyangane fodutsa masewu asamakondo kwambiri fete kapalamula kunyadira kuti takugwirane banje matere adzimvana feso gisona kuti ngati alapo langambikira seuti ndise watu omwe ujawa ngambati ala simadusa uchipita kwanga kuti kangambete ala yani ndimadutsa musewu wawo mene they have the authority over that lot ajabu muhango abambo watu adandaula chokani pampando muthamange mubwere kumene anena a president pamene mungayambirepo pamene angakwanitse I know it takes billions koma some small billions akoza kuyamba apo kuti mtimabampu zikulu zichazo munadutsa musewu golomoti salima wa golomoti umapita ku sukumangoji inu mwadutsapo sena pakuzomba kuchokera pa njera pa chinamwali kumapita pa jogala kupita pa solid pano kafika pano pa chingeni umene uja ndithu zosakhala bwino moti bububu aluku ya president ngati mukuonera sikokhako ndi bububu mabububu wandeji pena paliponse even mpaka nofika ntawuni mwathu munomo ndemuli bubu mbambamba sibubu wekaso ndi bambambambu inde so a minister a president aimba likhwelo akuzani kuti sizili bwino ndinakaona ngati inuyo muthamangire kwambiri ku roads authority ndi anzathu amene amang'anira misewu aja kunena kuti kathumba ka emergency chapatapezeka kuti mapupupu mwinamo tikozo kwanitsa tikudikira a long term budget ine ndamba motero chabwino ngoni wawo nthawi zambiri timakonda kupanga blame amene analipo amene analipo palibe zimene amapanga chanchani kuti si chifukwa chake timachosa amene analipo akakhala kupanga zimene zosakonza misewu timachosa netikachosa nkubwerapo amene abwerapo azizipanga hando bwanji zizipusafuna kuti blame ikhale kwa amene tabudulawo because the fact that tabudula nchifukwa chake tikukuwuzani kuti awasama tithandiza inu mukabwerapo muyambe bwanji imene tikukambira apapo kuti misewu ngati M1 kuchoka pa chingeni muona kuti pamene paja pali chipata chotolera ndalama pakalinyeke pali chipata chotolera ndalama mukamatsatira kuti pamene paja patoledwa ndalama zingati zambirimbiri anthu samvesa kuti ndalama zimene tikutolera pamenepa zimapita kutiko ngati sizikukoza msewu umenewu ngati sizikukoza msewu umenewu ndizofunikira kuti zipitirabe kumalipira ndalama imene iyi timati tikulipira chifukwa cha chani kuti misa timati kulipira ndalama imene kuchonga choti muzikoza msewu anthu akamafunsa choncho nkulakwa ayi ndipo sikulakwa ndiyambe ndi mbali yoyamba imene unafotokoza yokhuzana ndi kuchita blame shifting the blame to the previous government kunena kuti under mgwirizano coalition ata osati mgwirizano koma tumati Tonse Alliance atalowa mboma nawonso ankachita blame zinthu zina DPP nawonso ankachita blame amayi Joyce Banda ndiye mmaona ngati koma chimene timawauza ndalezi kuchonena kuti pamakhala malire kwambirira kuja miyezi yoyamba mwina first second month anthu amamvesa kuti mudaka khazikika konza zinthu koma tikamathamangira 6 months above anthu amakhala kunena kuti chidwi chawo chomva ma excuse chimachepa so ifeyo changu apempha boma nchonena kuti musayang'ane boma la kumbuyo ngati an excuse inuyo ingokonzani zinthu zimene zalakwika basi
ndipo tili mbali imene yoyo nimafuna nditsindike ndithu kuti ife zinthu zikakhala kuti zikuyenda bwino timaombera m'manja timayamikira boma la Malawi Congress chimodzi chimene tinayamikira pa nkhani ya misewu inali kukonza misewu ya mzinda wa Lilongwe makamaka mkati mwa mzinda and umati ukamayenda umaona kuti akukhala ku town tafikapo koma otherwise kwinaku they did not do as much job ntchito yabwino ayi komanso tingoyikapo ndemanga kuti msewu wa M1 ntchito imene ija andale amakonda kutenga credit project ya M1 kukonzanso M1 ndrama kapena kuti chithandizo cha M1 kukonza nda European Union bongo la European Union imene imathandiza ndi ndrama zokuti msewu uja muone kukonzeka kumene kukonzeka kuja ndi European Union ndithu ndiye pakatipo project inayima chifukwa chonena tuma contractors sana ndi ndrama zawo tisana bwere pano tinacheza ndithu ndi wina wa ku European Union kungo tisimikizira kuti zikuoneka kuti ndramazo zinaperekedwa kwa ma contractors so tikhala ndithu tikufuna mawa atilonjeza kuti atipasa progress report ya msewu umene uja koma chimene tinganene nchonena kuti tisamadalire ma donors amene timamva gubuduyo ndifeyo so awo asitithandiza inde awupanga mbali yawo komanso ifeyo mbali yathu tizichita makamaka nkhani imene mwanenayo kuti kodi revenue imene mabwera kuchokera ku market ndi ma revenue enawo ndrama imapita kuti tinachezapo ndi mkulu wina woona nkhani imene mdziko muno sinthula dzinatenga mpachike mmavuto amanena kuti khala ngati kuti ndrama zija sizimapita kuthumba lenileni kuti tizikonzera msewu zikhala ngati zimakalowaso kuthumba lalikulu ndi kumene kuja kuti zikachoke zimakhala zovuta pempho lathu ndionena kuti why can't we change our systems in order to benefit ourselves ngati dziko kodi nchifukwa chani timafuna kuti tizikhale ma systems amene sakutipindulira and we still clap hands chadwe chanu nchotani kuti ndrama za target zizikalowaso kwina kumene sikugwirizana ndi maintenance ya msewu so kwa ine ndizomvesa chisoni tizalira mpaka na liti we should do better pomaliza ma engineers akapasidwa mwayi kapena kuti ma contractors akapasidwa mwayi okonza misewu katangale too much that is also one of the problems that we have in this country chifuka kwina kunkonera kuti ndrama zidaperekedwa koma the quality of the roadwork was not good enough chabwino titakambapo za nkhani ya msewu amthalika sadangulankhula zomwezo adayankhulaponso nkhani za mafuta tionenso video iyi komanso nkhani ya mafuta tikonza mana poseva kuti nthu mafuta asomona afika nyala kudaya magaya mudayikoja ama 240 magaya magaya munafika kumeneko chabwino pamenepo adayikirapo ndemanga za mafuta mukumbukira kuti tidauzidwa kuti kubwera mathankala 243 ndi amakamba kuti ayena manena kuti kodi mathankala amene ali kuti mene amapangira nthawi inake a APM mukadziwa ndithu ndi munthu kuti amalankhula moteromo na tizimve bwanji za mafutazi chifukwa chokuti iwo amasimikizira kuti zimenezi zili under control ndimati tiyambire mwina pamene tikukamba kuti tamva abungwe loona zoyendesa mafuta mdziko muno Malawi Energy Regulatory Authority amenewa akutsitsa mtengo wa mafuta a mtundu wa petro kuchoka pa 6,672 kwacha palita kufika pa 6,209 kwacha palita imene yoyo ndi discount ndithu ya 6.94% kutanthauza kuti achosapo 463 kwacha palita tiyambe pamene popo namalizira ndango wawo ndiyambe ndi ambuye bishop mwayilandira bwanji nkhani yotsika mtengo wa mafuta a petro chifukwa diesel sadatsika adakali chonchijaso mafuta a ndege adakali chonchija mwayilandira bwanji kumtsika kwa mafuta a petro tikuwunikiranso zimene ayankhula APM kupanda kunena kuti tathokoza tilakwetsa kuti tayilandira bwino kwambiri kuti mafuta atitsitsira achotsako pang'ono 6% ya petro ife nda diesel ndiyeni kukhulupirira masoto ali kunjira kuti so amene achotsa ku diesel ku petro amene so ku diesel akuteka koma kutsitsa kumeneku kwafika pa nthawi imene tangotha mwina 2 months atakweza ndi 40% so pa 40% paja atikwezera kena kwabwera bas nakwikira mitanda 6 apatitere tikuchosera umodzi ndikuona kuti poti ali ndi masamu amene akuchita kuchotsa kumene kuja achita bwino
koma kunda kakhala mmene Malawi akumvera anakachita pang'ono kutsitsa ndithu ya zinakhala bwino uku ndikuyankhula kwa Malawi na aliyense ali kudziwa kuti tathokoza kwambiri mwachita bwino mwatichotse munalonjeza mwabwera ndithu apa kuti mwatichotsera Amalawi fe timakhala ndi kutsogolera anthu kuli ndi ndale zina zimene anthu amafunitsitsa kuti munthu wa pansi asamadziwe kuonetsetsa kubisa zinthu zonena kuti the real information that a Malawian is supposed to get timabisa mwetsazo maleves anthu aja amafunitsitsa kuti anthu asamadziwe kuti kamati 6,000 eja mkati kamweko muli zinthu zina zimene nzowonjezerapo zimene atakhala pansi akoza kuzichotsa ndithu koma anthu amafunitsitsa osati akokha koma kuyambira kalekale ndithamanga kwambiri pepani ndimanena za shifting ya blame ija ndimamvanso anthu kwambiri amakondoti yayi Congress inatibwezetsa mbuyo kwambiri tinakhala kuti sinakhale ndi mala ya Congress party mwezi pano patili patali inu mwatenga mkazi wa mwino wake mwalanda mwabweretsa nyumba mwanu nkhani imene mudzikambadere kuti mamuna akuja samakugula sapato mamuna amene uja anali chitsiro bwala ineyo ingo yamba ndikuonesa kuti ndino adolo kula ndisapato zabwino zovala zabwino so nkhani yokudzera ndipo kutsika kwa mafuta ili mwino kwambiri nkhani ya kupanga stabilize kwa petrol ndikoza kuti petrol ali bwino koma diesel akumavuta kwambiri mwinaso kapena sakudziwa tauza kuti diesel akumati okhala mplanta mose muno mwina ngokhala malo amodzi diesel sana khaleko okwanira chambireni chakuti petrol ambopezeka ndipo tikayamwina poti anakalokwera mafuta petrol akupezeka ndithu ya 2 days ndamona ndithu naona kuti yayi akupezeka koma diesel sakupezeka chabwino ngoni wawo Joseph Mwanamveka ine ndimakonda kwatchula amachola amene wawa komanso my Jean Matanga Mwanamveka ndanduna za chuma Jean Matanga ndanduna oona za mafuta ndizote adanena chifukwa kuti akuti padakali pano pa strict adherence to automatic price mechanism APM kutanthauza kuti mmene mtengo wa mafuta ukuyendera pa msika wa dziko lonse lapansi zizichita reflect kunoko ngati watsika ndi petroloyo ndi kuti kunokonso petrol tizimpanga factor in zonsezo tikaona nkuona kuti kodi chitakunitsitsa bwanji kandi diesel oyo apazikuona kuti diesel ndi kuti sadafike plus or minus 5 to trigger the change in price zimenezi zofunikira ngotani kuti Amalawi asamangoona zinthu zikungokwera chifukwa mbuyomo tinene zoona achunga petrol samakwera diesel samakwera chifukwa cha ndale adamugwira pa mtengo wabodza zimene zidachita affect chain supply yonse ya mafuta and chifukwa chosamkwezera amaona ngati kuti zithandiza mavoti koma as you and me know sizinathandize and iso chimene chinachitika nchonena kuti tinapezeka kuti ndingongole chifukwa yonena kuti mafuta aja ndingati kuti munthu amene akuoda chinthu pa mtengo wa 10,000 kwacha ndiye akugulisa pa mtengo wa 7,000 kwacha ndoda kumaluza 3,000 kwacha ulendo ene uliwonse umene akuoda munthu amene yoyo sangapite ndi business yo patali ayi so zimene timachita zinali chibwana so pamene tikuyamikira boma la DPP ndi part imene yonena kuti anabweresa pa mbalambanda vuto lathu ndikulionesa nkunena kuti umumu ndi mmene tilili zitipweteka koma this is the reality on the ground kusiyana ndi kuti ngongole tizipitirira kukhala nayo so mbali imene tinathokoza kumbali imene anthu ndikuona ngati sakumvesa abe ndionena kuti it means kuti government is not necessarily ndimene kumadzuka fukaina naona kuti yayi anthu natu apanga tujeni asisa mtengo wa mafuta it's not even that, it's not even within their control if you ask me fankhani ndionena kuti ma market forces kunjako akakhala kuti akwera kapena kusika ndikudusa pa threshold ya plus or minus 5 ija yeah ndiyoti pamene pamene akupangisa kuti kuno ndi mmene mnanenera it's automatic pricing mechanism sikuti so munthu usakupita ukachita kugunyuza kuti yayi hayi chokha chungotani chungopanga so adherence chanjofunikira because ifeyo ilithandiza kunena kuti tiseve kumbali ya ndrama zimene timalowesa kugula mafuta koma ndimaona ngati kuti mbali yaikulu imene Amalawi akudandaula ndi nkhani ya supply kumbali ya supply ikuonekabe kunena kuti somewhere somehow zinthu sizikuyenda kwenekwene chifukwa nena kuti mfunde imodzi imene ankatchulira na mathanga danzawo ankanena kuti
takweza ncholenga cholera kuti mafuta azitani azipezeka. So mafuta akakhala sakupezeka zimakhala zovuta kwa munthu amene has basic understanding of zinthu ngati zimezi kuti inu simunanena kuti mukakweza mafuta azipezeka. Nchifukwa chake nkhondo zikukhuza exactly nchifukwa chake izizi zimafunika kumalongosolera time and time again wapempha mabungwe ngati ameracha kuti azibwera azisafotokozera anthu kuti aziyenda limodzi ndi Amalawi anamathanga muzituluka nkumayankhula. I know so far she has done well. Tinaitana pa program yako kwanje siku lina lachisanu anatiyankha ndithu anafotokozera Malawi zina ndi zina koma at the end of the day anthu afuna supply. So chitani zimene mungachitezo kamukatero simukugona musagone kumene chifukwa tinakuvoterani koma nkhani ndiyoti mafuta azipezeka a diesel asamalire chifukwa so diesel ndofunika kwambiri kuti chuma cha dziko chiyende fana kamba nkhani ya mafactory nkhani ya production nkhani ya makamota akulu onsewa amadalira diesel. Chabwino ambuye bishop amboni wawo ayikhuzapo nkhani imene nkofunikira kotani kumapereka ma update pafupi chifukwa nthawi zina kumakhala kuti kwaperekedwa lonjezo pena lonjezo iyi ndiye imaperekedwa at gunpoint chifukwa ndikunena nkhani potengera press briefing imene inachitika ku hotelo ya Mount Soji kumene atola nkhani we literally said sitituluka muno mutiuze tsiku ndanena kuti pofika pachiwiri patafika pachiwiri ayi ndithu tinkaonabe kuti mafuta sadakhazikike ndiyeno fwemfwemfwe amanena amuthalika uja amakhala kuti ndi anthu akukuwa anu akafika mmachani ma filling station muja mulibe ndi they are complaining sitinampese. How do we make sure kuti tikuyenda nawo limodzi anthu aja kuti kusatuluke fwemfwemfwe ma updates azibwera pafupi motani kuti akuluakulu tinati Tuesday koma sikhala Tuesday mwina likhala Saturday mukuona bwanja mbuye bishop ndizofunikira kwambiri anena kali aljena alembe kuti akufunika adzituluka mwina ndamera komanso kuti outlets ena amene apart from you aboma right amene akhoza kuitsa ntchito ngati program ya iyi kuti afotokozani bwino anthu for program ino anthu amaionera kwambiri ndi chidwi and anthu amayikhulupirira chilichonse chimangambidwa pano ndi choona ndipo ndizoonadi chimakhala choona tafotokozerani nkhani yokhudzana ndi izizi chifukwa adanena tsiku lija kuti nanga pachiwiri mafuta atamanda kubwera kuti kuli anthu kuli queue mudzati chani ndiye munanena kuti that was at the gun point. Number 2 kudziko kuno kuli nkhani ya forex imene nawonso sakugona nayo tulo they can promise here kuti timangaza kuti zakuti koma ngati forex kulibe asipo zili mafuta awawa tikwaona lero tikozo kani mafuta tina pa wiki ya mawa mafuta aja kulibenso because the forex is not there. So the update is bwera kuyambira ku forex kucha alize back kuzanda ife mafuta anthu azathu ali mafuta amene achokera kwathuku chene yake ndiyotere munthu kuchotsera atu blame game kuti aifeyo amene anapanga zimenezi tiasiya wawa Malawi Congress Party tisiye zakale if update itsekhala yale lolo kupita kutsogolo osati kuphatikizira update yakuti anzatuwa anatere sizooneka bwino. So the update must come ntainali yonse mene Amalawi afuna atamva the right information anzathu ajena namathanga akuchita bwino atamabwera pafupa amathanga yes Jean Matanga yes anachita bwino atithamanga osaopa ngakhale kuti ndizosagonetsa tulo koma ndizimenezozo ndizimene tinkati ndaji akalina zimenezi zosomali tinkalifuna ndidalitenga katalitenga lililo tatu ndi mmene talipezera komanso pausana paja tinkati olodakona phasuka mawa ifeyo tikakwata lwapitiku chilichonse apabalisa iye yetu ndilimene akatundu anje namechero katundu tinkafuna ujamaa inabambo ndamene ndeno mmene tampezera akamagulisa galimoto amanena kuti as is basis taigula mmene ililimo akapeza kuti mulibe injini sitinasegule boneti pogula ndikuti tagula mmene tililimo ndoti tiyene atipeze injini kuti tilani tiyikemo kuti iziyenda komano mwina mwapaderadera pokuti amthalika adachita react ku misewu anthu tuthokoza kuti bwana mwayiona misewu panga ndipo nika anthu anyamatano achina ujeni inu bwana Japi chondi thamangani kuti mukonze nkhani ya mafuta bwana ndi imene yoyonso mwapanga comment please follow up and see kuti zikuyenda bwanji Malawi anza happy amava mtsogoleri akudziwa mavuta amene akumana nawo nkuyikirapo ndemanga and giving them hope. Tikupita ku break ya Ceres Enterprise proud sponsors athu amene amagulisa katundu wa stationary komanso electrical boma la Zomba komanso Lilongwe
kenaka tibwerenso ndi nkhani zina and pompo. Selly's Enterprise, your go-to for top quality electronics at unbeatable prices. We stock a wide range of products, including laptops, smartphones, stationery, laptop batteries, Bluetooth speakers, printers, laptop chargers, SD cards, phone and computer accessories. Don't miss out on our selection of office supplies. Stop by our shop today. Like and follow our Selly's Enterprise Facebook page to access our catalog. Selly's Enterprise, your go-to for stationery and electronics in Malawi. Tikupitirira ndi program ya The Hot Current pano pa Times Television TTV, ndipo lero ndi la Mulungu pa 10 May 2026 timaonika zimene analankhulapo a President APM akupita ku Lilongwe bububu amene anakumana naye mu msewu wa M1 komanso ndemanga imene anaperekapo pa mafuta. Adakhulapo nkhani ya Nyapapi. Kakati kumabwera pano kwakumbusa Malawi kuti Nyapapi ndani ndabanda kuti Nyapapi ndi munthu amene saona zinthu zabwinoyi. Iye amangoona zinthu zoyipa basi. China chilichonse choyipa mtima wa Unyapapi. Mukuimva bwanji nkhani mwachidule chisapite nkhata chiwiri. Alipo anthu dziko muno amene adangosankha iwo. Kuti azingoona zoyipa Anyapapi alipo ambiri. Makamaka ukhati munthu mwakumuli ndale basi. China chicho soma cha maswandale. Olo munthu atapanga mwaitsanso zimene akupanga APM. Ine ndimanena kuti msoko ya meeting kamfuna ndiye pem utani msoko ya meeting kamfuna so kuti kuti anaenda msewi koma anthu amene ali na hapo fupi sabedi kamfuna even ngasibena timati ajadalipo acha timana kuti yayi mukwenda kwambiri ndalivuto awabwera sakuyenda aya usakutuluka akudwala timafuna munthu utani ndi manena zimene zozolera kunena kuti munthu udzitangwanika zoti anthu andinena kuti chani amene simuvala richi alionyamala safa kuti ntamenemo muvula kodi wachijama vaje anthu munthu aliyense akalisa kufuna zabwino palibe chabwino chimene ungachite chimilanga chamikire so kuyenda kuja kuna ndi bwino wake despite kuti kuma drama imapita kuna ndi bwino wake kusayendanso kuli ndi bwino akala mofesi aziona zinthu mezi uthamangisira mwaitsanzo anabwera kuno planta president akumana Standard Bank akumana ndi FTH akumana ndi World Bank in the office akabwera sala akala ku office kuja anakazungulira kuzingwangwa anakapita kuja anthu anakasagala taona president amasowa so all these things nzabwino bwino chabwino tisachedwe nthawi chipoti tikuthamangisana pepani ya mngoni wawo pasandipata kuti muchitepo ndemangawero tidabwera pano ife sabata inayo osati ndesa sabata ziwiri zapitazo tidabwera pano ife nkuzanena boldly kuti ife tikumva mphekesera kuti kampani ya Salima Sugar afuna ndithu wina wake atayigulitsa ndipo titapanga choncho kudausa mapiri pachigwa anthu ena nkuti atapereka ndalama zawo ku Salima Sugar kudikirira kuti ambe kuphika sugar memuno amaitanisa tibwezereni ndalama zathu mufuna kugulitsa kampani. Ine ndangoni wawo tidapita ku Salima tati angoni wawo tikasuzumire tikaona kuti kampani kuja kukwenda bwanji ufuna kugulitsidwa kuja mwina afuna kugulitsa chinthuchi chifa chidafa chilibe ntchito bwino mwina tika kodi chili motani nde ine ndi abambowa tidapita ku Salima Sugar kubereko tidapezako bambo Francis Pindani amenewa ndi estate and administration manager amene alatifotokozera mwachidule timve zimadayankhulazo kenaka tipitirire ndi nkhani yonse. Ine ndi Francis Pindani yemwe kuno kuti ndo wanga ndine estate and administration manager. Salima Sugar ndi kampani ya Malawi yomwe inayamba inasegulidwa 2016 koma ntchito zake zoyamba kumanga zinayamba 2015. Kampani kupanga produce sugar kunoko inayamba 2016. Yakali kupanga sugar pano pa kwa zaka 10 sopano muri chaka chino chote kwa chaka cha namba 11 kuti kupanga sugar. Kampani ino ina anthu ogwira ntchito entire season off season timafika ndo 2000. Ikakantha season
timafika anthu 4,000 plus omwe ali direct and indirect workers. Salima Sugar off season yake imayamba January mpaka na April. Tire season imayamba May mpaka na December. Chaka chino tikuyembekezera kuti season yathu tiyamba mapeto kwa May kapena first week of June. Pano pamene tikukamba pano maintenance yathu ya machine ili nkati, engineers athu ali kalikiliki okonza zinthu kuti zonse ziyende bwinobwino. Mizimbe ili ready, tili ndi mizimbe yokwanira kuchokera pa estate pano komanso kwa alimi athu ozungulira omwe adatipase mizimbe yambiri chaka chino. Ubwino wake chaka chino kukoneka kuli mizimbe yambiri, ndipo chaka chino Amalawi ayembekezera kukha sugar wambiri wa Salima Sugar. Francis Pindani amenewa ndi estate and administration manager wa ku Salima Sugar. Ngoni wawo ino ndine tinapita kumeneko ambe bishop azikirapo ndemanga zina ndi zina koma kwambiri ndi yankhula ndi inuyo. Ndi kampani yanji imene munakayionera Salima Sugar mukhoza kuifotokoza motani titabwera pano kunena kuti paliwena afuna kugula kampani imene. Company njopasa chidwi massive investment. Ukumati ukazungulira kuona makina kuli machine huko tinakwera mastepe ena mpaka kufika 45 meters above ground. Ndikumaona kuma ndikugwira zisulo kumati koma panopo tikaendeleza pangaso koma kani ndionena kuti kunalowa ndrama zambiri investing into this place and mwina Amalawi kuti angokhala ndi chidwi. Sugar amene amapangidwa kumene koko amatenga kota and amakwana kota ya percentage yonse ya sugar supply mdziko mu 25%. Yeah? Yes. Ndikuti 25%. So ndikuti makampani nawo amapanga ndi 275 pomwe mona makina yake osati masewera tikusika pale papa tikupemphera kuti ambuye tikafike ku plantari. So makina ngati awawa amenewa tinatenga ngongole nditu ndrama yochuluka kuti kampani imene ifike pamene yafika apa. And mukufotokoza kwawo apindani anatifotokoza kuti ngongolezi zikutha chaka chamawa. So inu a bishop munatenga ngongole kugula makina akulu amphamvu ngati amenewa. Umaliza kubweza ngongole. Ndio kumaliza kugulisa kupereka ngongole basi ungamane kuti ndikuchita yaso chinthucho. Panopo ndipo yamba kudya phindu sopano. Chifukwa kuti ngongole ija tabweza ndipo pamwe pressure yonera kuti ndrama zizipita ku banki yachepa. Panopo ni nthawi ya profit. So si nthawi so yogulisa. Komanso ndiyamikire kuti mkulu amene tinakumana naye ndikaswiri. Ndipo makhala ma manager ena kamafotokoza zinthu mati koma uyuso uyu ndeka kanalowera bwanja amene amaziwana ndabwana. Koma apindaniwa kunena zona amataka mafotokoza ndiye pomaliza pamene timazamva za maphunziro awo kuti yayi munthu witu ali ndi masters ya chemistry, munthu uyi ali masters iso ya electrical engineering, moti anyamata ajasanga mpinde akapita za ethanol za chanuko za chemistry alikonko, za engineering izo alikonko. Koma ndi munthu anafotokoza bwino ndithu. Komanso Amalawi mwenera kudziwa kuti company imalemba anthu 2000 ikakhala kuti ili mulini season ngati chonchi ngati panopo. Yes. Koma ikakhala kuti sura production yayamba akugulisa nzimbe zija sugar ndekuti anthu amene amakhala kumeneko ndi anthu 4000. So taganizani Amalawi 4000 amene amapeza ntchito kumeneko. Poyamba kunala mwenyewo kuna azaza mwenyewo pano ndi Amalawi okhaokha kuyambira apindaniwo ngati bwana wamkulu estate and administration manager kufikira kwa onse ma engineers napeza anyamata ukuku akulimbana ndi zisulo mwaona Amalawi okhaokha. Kodi mungafunire zifuka zotani zone tigulise company ngati anthu akuthandizika ndipo kuseli kwa anthu ngati amenewa kuliso Amalawi ochuluka chifukwa ngati anthuwa tikunena kuti alipo 4000 aliyese tangonena kuti ali ndi ana mwina 5 mu family awo kapena tingoti 5 people in one family ndikuti ukamba za anthu mwina anthu 200,000 amene ali kumene koko. So ineyo nalimbikisika kuti kodi kunonso tili ndi makampani ngati amenewa andi ngati Salima akuoneka ngati town chifukwa chimodzi ndiye chimenechi. Chifukwa mudziwe zonena kuti anthu amene watu amafuna kugula nsima, amafuna kugula nkhuku, anthu amene amapanga akufuna nyumba za renti zonsezo akuzipeza mu Salima. Andifanya chimene chocho chuma
economy ya Salima yapita pasogolo. So for me I would say ngati alipo wina amafuna kulozedwa kuti agulise company aife tukumuchita release muzina la Kristo kuti chonde amara selati kwana koma pasalese company ya muno wino mundu wa mulungu wakalipa basi watu usachiwanda chofuna kugulisa company ya Salima Sugar chiwanda chimenecho out kumeneko kuli athupi nde abwana akulu amene akusogolera kumeneko awanda apindana amene amayendesano ku production iko ndi ambuye bishop amenewa akuti ali ndi zimbe yabwino chaka chino chifukwa chokuti amayuza njira ina yake imene akuti drip irrigation ndi company yokhayo ndi aboma atidaona amene amapopera amadzi kuchoka ku nyanja ya Malawi kuzafika pa damu yawo ndikachoka pamene pomwe malowa mapaipi imene amasakanizira tu fertilizer chanjani drip irrigation imeneyo ndi njira zamakono akuti akuyembekezera kuti ati high production ima mapaipi awiri akakoneka chauko ndamene amabweresa ndithu madzi kuchokera nyanja ya Malawi kufika pa damu adakumba Malawi okha idali yaying'ono adayikulisa okha popanda kugwisa ntchito ukadaulo ochokera kunja kenaka kuti atha kupanga produce up to 25,000 metric ton ya sugar wa brown chifukwa ameneyo ndi sugar amene amayenda malonda pa msikata chita kafukufuku wawo mukudabwa ino ambuye bishop kuti tikamakamba metuka mtawe babamo kuti anthu ena ndi chidi kuti atenge chakatundu ndifake mwinaso okula anapezeka mafulumira chifukwa ngati bwere chetapfeka ina afuna mabiri yes ndi maseka kuti anthu amaganiza kuti ndithu inuyo SP yes I think itandauza SP anthu samaliziwa yes senior practitioner ngakubwera panomba basikulota basungomamba zokuti aya Salima Sugar afuna igulitse ine ndi mama ndimango secondary SP matimu asakwazi awo ndi matimu akulaku amene nkhani chili lonse mene mwabwera bwekoti yafufuzidwa yaunikidwa bwino yes ndivomereze kusalima ndithu ndikuze ndineyo za kusalima sobozi wako za Salima Sugar yamangitsa Salima kukata unyambavu yes panopa malo paka patenga pa chinguluwe akumagulidwa ngati mtauni chifukwa choti anthu kumene kuchokera chilo mene kuja ambiri ali ndi ndalama zimene akoza kwanitsa kumachita performance ndipo ndiulula pano ndikati ndisanene kuti kwathuko kodi ndinakunku ndakusalima kodi kwathuko akapatengapo kwakambwiri kuchinguluwe anthu amene awa atamva kunena kuti Salima Sugar ifuna kugulitsidwa anandiimbira phone tamva kuti katundu wathu kuja wina afuna atenge zikhala bwanji anthu amene akuthandizika majanda a Malawi endi mujamane napoyamba kunala mwenye Malawi amene ajawo akachotsedwa chifukwa amene amafuna kugula aja si Malawi fave kumuziwa si Malawi ndeni kumene kuja sikunakapitidwa sunapita Malawi ambiri kunakapita anthu ambiri amene sa Malawi sa Malawi so tinene pano ndivomerezera kuti company manager with authority sigulitsidwa doba iweyo ngati unajake nakake wajaza ule iwe ubeza yomwe ija munaipezera ija imene ijaso sigwira yama yesi jasigwira imene jatilondoloza iya Salima inso mafadi bemba kuti bwanji kuoda Malawi bwanji kodi mumakati mukudwala mudzoni mukufapo mpano mufuna kuti ife nakalipo zona ndi mtima wanji umene womanena kuti zinthu zimene tikhoza kuzisamala inu simalabadira chabwino mafanizi kalipo kumeneko kunali kukalipa kwa ambuye bishop chafumuka kupitirira pang'ono ndi nkhani imene ngoni wawo anatiuza kuti padakali panopa akugwisa ntchito 1450 hectares mene akumalima zimbe komali ndi malo pafupifupi 6000 hectares kutanthauza kuti sadafike even theka la mene akuza kupangira koma amakamba iwo kuti 25,000 metric tons akutenga aku 25% ya business ya sugar mziko muno kutanthauza kuti ma competitors awo amatenga 75%, yet you can see activities amakamba zama millions of kwacha 100 millions of kwacha amene amagwira mina per week kungolipira anthu ogwira ntchito okha 140 million imene yeyo ndi ongolipira anthu ogwira ntchito and iwo amalipira every fortnight every fortnight 140 million kwacha imene ikumazungulira amene popo nkumadandaula kuti mabanki sakupita ndithu kayikauluka ATM nkumadaba kuti kodi si mudelera ndalama za kusalima sugar mungabange bwanji how is company panoba 100% owned by Minister of Finance
through secretary treasury yes. nde mwino kwa company imene iyi Yes. company ya boma chitsanzo chimodzi chomati imene ili ndi potential yokuti ikhoza kubwesa ndrama phindu kuboma tupanga bwanji zinthu zathu makampani kata amenewa mukakamba za size ya mundawo yes ikuonesa kunena kuti pa Chingerezi mati potential kuthekera kulipo kuonena kuti company itha kukula kuposa pamene ilipa ndipo ine nimaona ngati investor boma ngati investor amayenera kumanena kuti poti ngongole tukumaliza chaka cha mawa pano tiziona kuti kone how can we expand the business kuti so pano poti ngongolezi that burden has been lifted tingatani kuti sono tuonjezere capacity ya sugar amene tukulima konkuno tumakamba nkhani ya job creation apo mama kamba kunena kuya kulemba anthu ntchito ine ndikukhulupirira ndithu kuti company atati ayiwonjezera capacity nde kuti so anthu azayimba kumanena kuti APM walemba anthu ntchito so kuthekera kwake ndikoposa zede amatifotokozera apindani kuti foja wathu osati foja kuma zimbe zathu sugar amene amachokera ku nzimbe zathuzi ndi wabwino kufikira pa mtengo onena kuti ena amamukonda amayiko ena amachita sniki anthu amatha kudusa naye pa nyanja ya Malawi ndikukafika mpaka na ku Mozambique smuggling anthu amatha kumapita naye malo osiyanasiyana kutanthauza kunena kuti takhala kuti tayikapo effort ifeyo ngati dziko ndikupanga fully capacitate this company titozafika nyengo yonena kuti tomagulisa ngakhale fojayi ku sugar kumaiko ena yes. so kuthekerako kulipo ino Malawi tizikhala ndi mtima wokonda chuma chathu ngati ndi chathu cha yes yeah. So for me anyone who would think of a company like this nkumanena kuti chimene chokhala ngati yayi chilibe phindu chani I think kungolosedwa chabe but otherwise ifeyo tiyamikirenso kunena kuti apindani ndi anzawo amene tinapita kukaona ningopereka chitsanzo mwansanga damu imene anaonesa ngati angathenso kubweresanso kuti ayionese damu ija damu ija poyamba inali yaying'ono pamene kampani imasegulidwa ndipo damu imene inali yaying'ono ndiye maplani analipo kuti apange expand damuyo kuti ikhale yayikulu koma maplaniwo amafunika 2 billion Malawi kwacha koma anyamata kumeneko anakhala pansi kugwirizana ndi kuma engineers ndi usogolero wawo nikunena kuti tipange zonena kuti okha titha kupanga izizi anapanga project pompo okha ndikukumba mpaka ndithu kuonjezera capacity kufikira panapo ponena kuti madziwo amatha kuthirira munda wonse madziwo nkumasalira chifukwa chonena kuti anthu anabwera limodzi ndikugwirizana chimodzi ndikutha kupanga damu imene amene mukaonawo kumapetoko amene engineers wamkulu yang'anira nthu zimenezo zokhudzanaso ndi again chisanzo choti Amalawi tindi kuthekera tikakhala kuti tayikonda ntchito yathu ndikubwera limodzi we can do great things mighty things koma tikakhala kuti ati ndi mtima osakaza ndi paja timangogwesa ma transformer so chisanzo chabwino chionera kuti Amalawi tenditengere zimene akuchita anzathu akusalima sugar chabwino zimaoneka kuti timakhala ndi vuto la sugar kuyambira nthawi ya December kukafika April chifukwa makampani a sugar amene nawo mdziko muno sagaya sugar nthawi ya mvula nde amapezeka kuti tonse tasiya nthawi imodzi asalimawo komanso anzawo ena amakhala kuti asiya nthawi imene there's so much pressure ya sugar ndiye amapezeka anthu ena akumutusa sugar uja kumapita nawo ndithu maiko oyandikana nawo mozemba moyenda zijamata chartered routes kodi uthenga wa Malawi amene amachita zimenezi ndi bwanji chifukwa mmene timagulisira sugar mdziko muno timagulisa ntchito aja timanena kuti maujeni ma distributors yes. So iwe sungangonyamuka ipa chaona ati ndifuna ndikagule belo imodzi kusalima sugar ma distributors aja amakhala ndipo anati uzapindani kuti amati akatsegula kunena kuti ikani deposit ya 100 million anthu akuyika ma deposit ya 100 million kuposa amene akuganizira moti ena mpana kuabwezera kuti yayi mwakwana. There's so much interest in buying sugar because anthu ena akumamugula ndi zolinga zoyipa zoti amugulise maiko akunja ntchito imene wambuye bishop mwamsanga munga ikepo ndemanga yotani museko yawo ya anthu amene wawo amadziwana ma distributors yes amene amatenga sugar kupititsa kunja ino kungwapata ma driver achakuuzana kuti sugar ndikatenga usitimapita naye kumene akuti akhoza kunamiza olo sugar amene amasowa muja simuja tinaona anthu unaja amakamvumbulutsa sugar sugar ni wasowa kudali nyamata vitumbiko amakamsokolotsa sugar weza kuti ali ku warehouse koma ndi sugar wasowa anthu makhapa line sizabwino sizabwino of course amakhona anthu aja adzora apeza phindu lambiri akagulitsa kunja koma tsopano kodi munthu kusaganizira m'bale wako Malawi ine kozo ngone amachidula kuti
anthu fe kunoko munthu anthu ambiri akalemera akuti afika pamwamba saganizira za anthu ambiri amene ali pasi zimene sizabwino iyayi. Chabwino tinanena kuti kumeneko tidakumbana ndi a Francis Pindani amene ndi state and administration manager kumano I think abwana akulu amene kunda Charles Topi amene so amaziwa kuti tinakayendera kumeneko zabwino zonse koma tinene kuti mphekesera tidayimva ndithu tifaina mati yayi mungopeka zimene tidaona zinthu ife. Chabwino timalize ndi nkhani yochokera mumaboma achikwawa ndi Msanje kumeneku anthu amulungu kukumachitika nkhani imene anthu ayima nayo mutu mmene ndikuchezera ngati papamo akuti pakhoza ngodusa munthu wina ake apa pha kenaka kuti aliyesa yang'ane phukusi la moyo palibe adapa phukusi la moyo palibe phukusi la moyo palibe missing in action nanga si program ikuchitika chamma to 7 ndipo yakula baliti anati maone anawo kale ndi pardon me phukusi la moyo azibambo amapezeka kuti lasowa atatu kwamba kulira sogoleni mukulira chani mukumva kuwawa muganiza mbe bicho bantu amali afanyana kuti aphukusi la moyo lapita da kwamba kulira there is no pain muntu sakumva kuwawa kulira chifanyana ati phukusi lapita ndi cholida chikhanyana sine katundu wa bongo. On a serious note zimenezi zapangisa kuti kumene kuku anthu ayambe kukhala mokayikirana mokuti mmene tikuona pa newspaper la kumbuyoko ndi moto umene aotchapo munthu pamene pachapa chifukwa choti akumuganizira kuti munthu ameneyi amapanga nawo mchitidwe umene uwo kuti akafika pamalo anthu phukusi wa moyo azibambo mapezeka kuti wasowa. Kodi zimenezi anthu amulungu mavuto tili nawo misewu bububu mafuta akutivuta basi wina angawapange masewera osowesa ka phukusi la moyo angoni wawo mukuzimva bwanji tiende bwanji ngati ziko kadi za matsenga. How do we deal with such issues? Sisi kusiyanaso kwambiri ndi nkhani imene takhati kuyikamba pakatipa kuti takhati kuona anthu achikulire yes akumamenyedwa akumaphedwa powaganizira kupanga fiti kapena mumanga mvula ndi zina zoterozo. Iyi ndi nkhani yochititsa manyazi komanso nkhani yomvetsa chisoni chifukwa anthuwo apo tachingapo aphedwa pali munthu amene amupha. Yes anthu aphedwa ifa choganiziridwa kuti akupanga zinthu za mankhwala kapena za masenga. Now dziko lino ndi dziko tinanena kuti tinasankha kuti tikhale ndi malamulo. Ngati tinasankha kuti tikhale ndi malamulo tiyena Malawi tisate malamulo athu chifukwa titomanena kuti aliyese azingopanga za chikhulupiriro zake zimene akukhulupirira ndesi likhalanso dzikotu koma tinasankha kuti ndi ife malamulo athu timanena kuti aliyense amene akuganiziridwa kuti mwina wapanga chilake cha chipongwe kapena cholakwika mtengeni mukansiye kwa anthu oyenerera amene ala polisi kumeneko kuli ndondomeko yake amamtenga kupita naye ku khoti ndipo ku khotiko ndi kumene kuli njira yoti munthuyo atha kutengedwa ndikuzengedwa mlandu kapena akapezedwa olakwa ndikuponyedwa ku ndende koma we should never take matters into our own hands. Uthenga umene takhala tikubwereza koma nkhani iyi ndiyopasa chidwi chifukwa cha katundu wakewo umene ukuoneka kuti ukumatengedwawo. Now to my surprise apolisi atawatenga anthu amene ananena kunena kuti katundu anasowa akapezeka kunena kuti anthu achipatala kuti kuwafusisisa kuti yayo anachita kubwerera. Nkhani zizi ndizovuta ineyo kupempha kwanga nkonena kuti anthu achipembedzo kumeneko take your role. Anthu mafumu kumeneko take your role. Chifukwa anthu amene amathandiza kwambiri kuti pakhale behavior change maka pamudzi kapena pa society amakhala ma authority leaders ngati amene wawa anthu ngati mafumu anthu ngati amene atchulawo kuti ampingo tabwera ni limodzi pamodzinso ndi apolisi komanso ife amene tili mtown tinapita ku school amene kumene kuchandi kumudzi kwathu kumayimbira mafoni abale athu kumafotokozera ziwiri zitatu kuti yayi tisamatere otherwise ini nkhani yomvetsa chisoni ndi nkhani yochititsa manyazi ndi nkhani yonena kuti we can do better as Malawians. Koma ife mbali yathu tipitiriza kufufuza fika ntola nkhani wathu anapita kumeneko anakafufuza ndithu koma there was no really concrete evidence yonena kuti munthu katundu wapita ife amene amanena anazapezeka kuti yayi katundu wawo ali nawo. Ambuye Bishop anthu akatundu wanga wapita apolisi kwatenga kupita kuchipatala kuti ayi palibe any scientific evidence yokuti katundu anapita akuti akamabwerera pang'ono ndi anthu amadabwa sumakhala bwanji nkhanizi za azibambo akufusana kuti ndi anyway mungayikepo bwanji mlomo ino ndi mmodzi mwa mabishopu mdziko muno azipembezo mukamamva nkhani za matsenga mmazichita hando bwanji mipingo. Choyamba zopetsa chisoni kwambiri kuchikwawa ndimapita kwambiri. Yes. Ndili ndi ma church umene kuna 30 chakuti. Zopetsa chisoni kuti
anthu adzikakhulupirira zoti munthu katundu wa boma wasowa kena kwamba kubwerera pali pena pake nava tatumbuli ndi matenda ndithu mutati mufufuza anthu aja amene amamenya aja ena amangopita kukangothamangira kwamba kumenya nawo apha bambo anapita pamuzi pena ukapempha madzi akupempha madzi choncho munthu wopereka madzi akuti katundu wa boma wasowa kuyamba kummenya munthu amene uja anthu ukamuza mkazi wake wa mbambo ameneyo kuti amuna anu kwakwamenya kuti chani kuti apanga za matsenga kupita kumene kwamuphaso mayi moti kupha bambo ndi mayi kenaka mawa lake pamene panali pachisanu dzulo laliwisiri aphaso mbambo wina moti lero likumayikidwa maliro kumene kudapita Benedetta Chiwandamiya mtolankhani wathu kuti akafufuze nkhani amene akutipangira footage yomwe tikuonesa mmene yes anzathu amene ndi akunsanje kuli anzathu amene timadzi ozindikira kwambiri kuli ma MP kumeneko ochangamuka kwambiri kuli makhansala kuli mafumu tathamangani mwayankhule anthu ambiri sangaone TV koma mwathamangire mukauze anthu zimene zozo nzachibwana zachibwana zinthu zina zimene zikonongeka munthu funsani wachipembedzo ndiyankhulapo koma amene timaononga so kwambiri mutati muone kupatwa nkhani iyi tidzayipatse mpata nthawi zina maprofeti affairs bishop timatha kumuuza munthu wamwali ayi imene sanafe ali nyumba ina yake uko anakusungirani anthu kumaphana anthu kumaphwanyirana nyumba just because you want to get kuti wewe akudziwa kuti wewe ndiwe wina wake mtumiki wa mphamvu zimene zozo ayi zikuchitika kuchikwawa zinthu zomvetsa chisoni anthu akuchikwawa akunsanje ifeyo tikuchita manyazi muchiritsa munthu ukakhala kuchikwawa ndaziopa kuti utsetsereke pathabwa tizingotira pathabwa apa mkubwerera kuti ndikagunda munthu anthu asiyani kugula zinthu adziwa kuti ndikati ndigule munthu pajeratu andikuza kuti zikubweretsera mbuyo kwambiri kulowa mubwera mbuyo kwambiri anzathu apolisi sesani midzi yonse ngati masero achepa ena mudzasukitse kuno ku Blantyre atengeni onse amangeni amenewo amene amabitsa zimenezo sasowa pamaina amaoneka tani nyumba eneke nyumba atengeni amenewo mwatenge mwatsekera anthu amenewo kuti anthu achite mantha chifukwa zimene zizi sizabwino ndizoyipa chabwino tikumaliza kuti tikuuzidwa kuti kuli progress report ya ku Green Belt Authority kudali nkhani kumene kuku imene amafufuza ndi anzathu a Anti-Corruption Bureau osogozedwa ameneko ndi Gabriel Chembezi munthu songala kwezonse kuoneka ngati Chembezi kwa ndata akhiya uku iye ali kuku akuoneka ngati akuti akuthamanga kwambiri kumeneko kuli mafailo amene ali rede ndithu anthu ena kuti amayimba milandu ya ma 10 million koma apezi kati anthu akubweza ma 27 zina za SCB sana zione anthu ati ndiye tufuna tibwere ndi report imene tilonjeze kuti sabata yamawa tikhati kubwera ndi report lochokera ku Anti-Corruption Bureau yokhuza Green Belt Authority progress imene iyi ndi bambo Gabriel Chembezi amene ndi mkulu wa bungwe limene la SCB azibambo enu ndithokoze ambuye Bishop ndathokoza dali limodzi program ya lero ngoni wawo tathokoza kuti dali limodzi program ya lero kuchokera kwa ine Ndevu Zamwayi Wonder Msisya Nkwenda Vili tathokoza pitirani kuonera maprogramu otsatira nkhani mchichewa ndi Ronald Mpaso next. Bye for now.